Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning December shata praw 1 ya shana na, buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga Manping mare laika hpaji sharin jawng kaw dap jung nga ai TNLA hpyen hpung ni hpe yen ya na matu mare masha ni Nungba shata 30 ya shani 10,000 jan aten daram hta sa du hpyi shadut ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Nungba 30 ya shani n-gun madun ai mung mare masha ni hpe TNLA kawn December shata praw 1 ya shani 10,000 aten hta bai jahkrup bawng ban na lam tsun ai majaw, mare masha ni bai nhtang mat wa ai re. December shata praw 1 ya shani 10,000 aten jahkrup bawng ban ya ai lam n nga ai majaw, mare masha ni hte TNLA hpyen hpung ni lapran manghkang grau na kaba wa na lam, mung mare masha langai gaw ya na zawn shi a mu mada lam hpe tsun ai re. 2024 ning November 28 ya shani kaw na ndai hpunau TNLA hpyen dap ni hku na gaw ndai Wura Bung Manping lawu tsang jawng kaw e, hpyen hkying laknak ni hte shara wa la hpang wa lam nga hku rai nga, dai hpe ginra mung chying mung shawa ni gaw November 30 ya shani gaw, koi nai sa tsun ai hku rai nga, ndai hpaji jawng re ai, laknak chyum ai up hpawng kadai hpe mung n nga shangun na ga ai nga sa tsun ai. Shaloi gaw shanhte hku na gaw anhte masha kaba n nga shi ai, nanhte hpa mi bai sa wa marit nga majaw, dai ni December praw 1 ya, jahpawt 16 yin aten kaw na gaw, jawng nga kanu kawa ni yawng 121 tup tam sa tang mahtu rai na, kalang bai sa hkrum ai lam rai nga, jawng nga kanu kawa hte ginra mung chying mung shawa 121 tup tam sa tang mahtu nna, ndai hpaji jawng re majaw ndai jawng wa kaw na, du ya rit nga, hpunau TNLA hkying la ni sa tsun ai hku rai nga. Dai hpe e, ndai TNLA maga na mung, shanhte ginra re, shanhte up hkang ginra re ngu ai, nsen shapraw na shanhte n lu hkap la lam, atik anang tsun wa majaw, ginra mung chying mung shawa ni hte dai ni gaw kahtik htak grai law pru wa lam. Mung mare masha ni kawn hpyen hte nsen n nga ai, Manping mare lawu tsang laika sharin jawng hta TNLA hpyen hpung ni dap jung nga ai hpe n ra sharawng ai sha n ga, yen ya na matu mung, matut nna hpyi shadut mat wa na re lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya gaw Galangjang mare hpe du wa na 2025 ning January shata kaw na ginra gaw sharawt hpang wa na matu, masing ni galaw nga sai lam mare komiti salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Galangjang mare gaw Namsan Yang hte Dalaw Mawdaw lam lapran na mare kahtawng langai rai nna, 2023 ning hta bai gasat zing da lu ai mare kahtawng langai re. Ya aten KIO asuya gaw mare buga de bai wa gaw sharawt na matu, mare komiti kaw nna ladat shaw galaw hpang sa wa na magam bungli ni hpe du wa na shata ni hta galaw lu hkra hkyen shajin nga sai lam chye lu ai. Mare buga bawng ring gaw gap lam hpe galaw sa wa na matu hkyen lajang da ai masing ni hpe mare komiti salang Aura Seng gaw ya na zawn tsun ai re. Anhte gaw ya gaw gaw gap lam hta mung anhte gaw nnan sing, mare nnan hku mat nga ai, kaga mi hte n bung mat mi ai, anhte Galangjang mare gaw, u gaw htung gaw mi, htu gaw htung gaw mi, wang di atsawm re hku n nga ai, dumbi dumbra re nga ai re majaw, dai ni anhte gaw lam galaw hkrang jang, anhte gaw ndai hku tsawm sa tai na, i a koi sha na, mi na hku n nga sha, sha block hte hpa hte na, anhte gaw dai hku masing, nambat ngai hpu na dai hku ni gaw masing se da nga ga ngu. Galangjang mare hta Shanglawt Asuya gaw hkai lu hkai sha masing hku nna, kumshu hkai na matu lamu ga eka 50 daram hpe masat da ai lam nga ai re. Galangjang mare hpe ya na zawn bawng ring raw jat wa hkra, lam tam masing jahkrat ai a ntsa, mare masha Jan Zing Htung kaw na gaw shi a mu mada lam hpe ya na zawn tsun ai re. Shanhte lam galaw ya jang gaw, anhte na matu hkawm sa hkawm wa re, galaw lu galaw sha lam ni, hpa mayak n nga na re ngu ga na. Shanhte lam woi nung shawng tai ya jang gaw, grau kabu gaw, mare masha ni gaw, hpa lam hta rai timung, asuya ni woi galaw woi hpa mung woi galaw sha jang gaw, grau na kabu ai. Galangjang mare gaw hkrun lam yak hkak ai majaw, tsi rung tsi jaw gawk ni mung n nga shi ai rai nna, machyi makaw hkrum yang grau na yak hkak ai hte ya aten, mare kata htinggaw 42 wa shingbyi nga sai re. Yi sun hkauna ni hpe dang di dang dep ai daram, galaw hpang nga sai re hte, Galangjang mare hpe gaw lai wa sai 1990 ning kaw na, gawde hpang wa ai mare kahtawng langai re hpe mung chye lu ai. Audio Jungle. Laiza muklum kata amyu shayi komiti kawn hpaw sharin nga ai, Seng Lu Ing Raw Mashpan jawng a alu tam gamchyam lamang hpe November 30 ya shana daw hta Laiza lawk 5 kaw hpaw da ai Ing Raw Mashpan jawng kaw galaw ngut da lu sai lam poi komiti kaw na chye lu ai. Ndai lamang galaw ai a yaw shada lam gaw, jawng ma ni a matu ra ahkyak nga ai, jawng lang arung arai ni hpe jahkum tsup lu na matu hte, jawng ma kanu kawa ni mung karum shang lawm ai a marang e, ma ni a shawng lam rawt jat wa na matu re nga nna, jawng komiti Sara Brang Seng tsun ai re. Hpaw lamang hta magam dap makan dap de na saw shaga da ai masu du salang ni, jawng ma kanu kawa ni hte, muklum kata na mung shawa ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi saw abawk shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.